Kardom don marli, APHLC Central Committee ahukum ateng pen All Karbi Anglong Tour aphan itum vangbom un ahut, ladak Dipluso pu Sar Terang arong along Ingti hem akulat, me chopidetlo jo. Lasi alangtum penang an ahok thipik. Methang Karbi Anglong aso adukan lo, chinginso meme. Lahenlo pini nelitum tour program vangbom un ahut. Patumi ke nelitum Bokoyan LAC petanglo, lapen pini Howraghat LAC kedamji aphan si nelitum vangbomlo, lapen vangbom un ahut jo non, Keso abangphu aphan sitame non chetongpon thulo, lasi kelangdamji aphan netum barsi pale damlo, lasi non abang ke East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong and Dima Hasao la phuritup pusi netum kemang lahenlo. Thank you.